Социалон объектты арӕзтад Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕдзинад национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты райрӕзтыл ныхас цыд хицауады ӕмбырды. Амыдта премьер Дзанайты Барис, республикӕйы экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр радзырдта, регионы паддзахадон программӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз социалон-экономикон къабазы регионы дыууын иу паддзахадон программӕ сӕххӕст кӕныны фарстатӕн рахай кӕндзысты 24 миллиард сомы. Бӕстонӕй ныхас цыд Цӕгат Ирыстоны экономикон райрӕзтӕн ахсджиагдӕр проекттыл. Йӕ бындуры ис фондз проекты сӕ иумӕйаг аргъ у 64 миллиард сомы. Ацы аз дыккаг кварталы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы Цӕгат Кавказы у иунӕг раззагдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр проекттӕ афойнадыл кӕм ӕххӕст кӕнынц, ахӕм. Уыимӕ ма республикӕйы агропромышленнон кластер ис цыппӕрӕм бынаты, куысты бынӕттӕ ӕппӕты фылдӕр чи дӕтты, уыдоны хсӕн. Ӕмбырды ма ныхас цыд Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕдзинадыл дӕр. Сӕрмагонд мадзӕлттӕ республикӕйы цӕудзысты къуырийы дӕргъы. Ацы историон цауӕн ис стыр ахадындзинад. Цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ цыдысты цалдӕр азы дӕргъы. Сног кодтой культурон объекттӕ, байгом кодтой равдыстытӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм бирӕ уазджытӕм. Ныртӕккӕ ахсджиаг у куыст бӕстонӕй ӕххӕст кӕнын, цӕмӕй бӕрӕгбон ацӕуа бӕрзонд ӕмвӕзадыл, бафиппайдта Дзанайты Барис.